olete nii mitu aastat oma elus tegelenud vabatahtliku tööga. Miks te seda teete? No võib-olla see on minu elustiil. Mulle meeldib aidata inimesi, kuna mina olen hariduselt sotsiaaltöötaja. Sotsiaaltöötaja see on ühiskonnaarst. Ja sellepärast ma aitangi, abistan inimesi. Aga mis teile ikkagi rõõmu valmistab selle kõige juures? Mille üle te olete rõõmus? Mina olen rõõmus, et inimesed saavad rõõmu. Inimesed saavad abi. Inimesed ei ole nagu neljas seina vahel need, kellel on liikumispuue.